Talofa lava, APAAU o le talalelei mo oe. Maloa afua, ai laua maua, i le alofa silisili ese o le atua i le nei fo i aso fou mai le li. Na iloa i osi fatua i le itali tonuina perfeta pepelo mai le malo i mātua Israelu. Na manatu o ia e whaapea. A o le ia afia le nu o le atua o yuta i se taua, ma so se tas. E te tau i ona tangata o na Saili muamua le Finagalo o Jehova. E te tau fo i ona avea lea au wala ma tātou wha muamua i leolanga. O le tele o taimi, tātou te o le atu ai i le atua e whamanuia mea ua uma o le tātou filifili e whai. Na ilo le whaalo o le taimi e te talo ai, ana pongi, ma le tuspa ia e Saili ai le Finagalo lo tātou tamaa. Aua nei whaanatinati a tātou whaaiunga. Ua fola mai e le atua, o le aia taita ia i tātou i lona nganga. E peion whaamnatu mai e le tuspa ia mo i tātou. Wao i lātou uma ua taita ina e le nganga o le atua, o atali i lātou o le atua. Ai a whai e taita ina o tau e le nganga, ua le nofo o tau tu la fono. A whai u tātou wola i le nganga, i a tātou sāwa wali fo i le nganga. O le mea lea, au o le whaanatinatia leo le atu, mo se Finagalo le atua, i so se fuafuanga o le nei asu. Awa e sili atu ona leanga, le lea mana i a ino o lona Finagalo. A o tātou wole atu pea i le atua, e whaamanuia i tātou. Ua whai mai fo i os fatu le Tupu o Israelu. Se i e fesili i le aso nei i se awhionga mai a Jehova. Le atua pa ia ma le silisili ese. Wha mole taita ia o filifilinga. A o Sailia lo Finagalo ma lotolotoi i lo mamalu i nei aso. O te manao i lo uolanga, ainga, ngaluenga, ma o tiute i e wha mamaluinga lo Finagalo i a filifilinga uma. O te manao ia a vea au, ma au auna, ai le na o lo Saili i lo lava ala, ma lo lava mamalu. Whaftai mo le au ina mai o lo nganga e soasoani, e wha malama inga lau a fionga, a o taita ia, wha au penga ina, ma wha malo si a o e le nganga e tautua ina oe. I le suafo o Jesu mātou te talo atuai. Amene. Manuia, whaiva, ma lava singa o le nei asu.